Waduh, kebiah-kebiah nas, aduh. Aduh! Maruti! Yan prawira iki tandingakena kala murka. Ring endi, ring endi? Repot iki kala murka. Repot. Unarep. Repot, repot. Murangkep. Wah, Marudet! Yan jati prawira, ring nianama, ring dibudéna. Punggung kala murka tan mundur. Wah! Wah, pujan, Bang! Aku, putran sira Betara Bayu. Siwa juga. Tan mundur, tan saget, wah, tanding keramu lawan kita. Apan kita ngelaraken kanang adharma, wani kelawan sira apa? Oh, ayo kowe ojar ko kita, wah. Cedek! Aduh. Aduh. Ratu titiang. Aduh, kénkén aduh-aduh. Cara anak gelem tibanan. Dasar sira kala murga. Tunggu tiang ngalah bojog putih kleset sing ngamah-ngamah. Bojog itu nyén, amah-amahné biung, buah-buahan, kem, lempeni, kénten-kénten. Tunggu tiang ratu kalah bojog. Ratu nak sakti, kadi rasa nyén déwa kasorban ratu nyén, ajang-ajang ratu né méwah-méwah, saté kambing, hamburger. Jak mangké ja lah. Ja lawan, lawan. Waduh, tan sida. Tan sida ing ngatanding krama lawan sira Maru Parisuda. Men punapiang mangkin? Lah enak minta tulung. Oh, wan anu ikanang ngordi. Wanaraja marwanten ikanang panepining siring. Ada wénten puniki raja ring panepining siring. Wapan kasida ngasoraken ikanang macan. Apan ya ning idang matiang macan nah, raja ané mangkin santukan makuéh sampun sang satria tan prasida ngamademang macan kénten. Yogya. Mrika mangkin ngidih tulung. Yogya. Inggih sapunika, sira ja nika. Nyén ja raja itu, yén mula sajan sakti, nika nggih tulung pangidang gén ngwales sakit atin Ratu Agung kénten. Yogya. Nglaris, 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 nglaris. Wah, tulung Ratu. Wah, Raja, tulung. Oh, Ratu, oh, Ratu Agung. Tulung, tulung. Béh, ini betul. Iraga idup kadidian. Banyak ada nang telungkud sajan. Kala makejang apa ja perintah. Iring puni artiné munyin iraga. Paman jani kal ngaturang ayah, asal mamunyi gugula makejang pada pedampiak. Ditu demen ati diastun iraga nah. Sekedar artiné tu ngelah banyak abdi gitu. Kala satian itu yang utama gitu. Padang liu ngelah banyak kala sing satia kan percuma masih dadi raja. Nah, sambil masih nglindang-nglindang, mungkin ya duénan lingsiran dini gitu. Pang tawang dén. Paman. Yén ada nak nangkil nyén kén ngelah. Apa buin nyén mirip nyén kena lan ban nyén. Nah, patuh cara gerah nyén maraga murdaning jagat, maraga dadi raja, dadi ratu, gitu nyén pang sing lak teng gelah kéné jeneng gelah anak jelék. Ya ada nyén nangkil nyén doban, oleh doban gelah nyén nah, Paman. Nggih atuh. Tiang ngiring tel pawecana ya wénten anak rauh tangkil, tan dados sing ngéngét, sing dadi. Harus malap tuun. Nggih, kéto-kéto suba. Nggih atuh titiang ngiring tel pawecana Ratu. Kena lan bet nganti jado musuh teka mén kena lan jero jani tu icén kadén musuh, icén kadén ruang gitu. Nak saru sajan. Aduh, kéngkén kadén baju. Tulung! Maha Raja, tulung, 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 sira kala murka. Apan baya, baya nibakaken sira engong. Ring endi Maha Raja, tulung sira Prabu iki kala murka. Waduh, tulung, tulung, tulung. Wong apa duwi dasa namu? Ya, Barakang. Gumanti mangkin yén wénten kayun raga kemudian. Wah, sira tangkil lawan Maharaja. Kuala kenik, yén ada ratu lit, wong raja. Yén kakayun nangkil kini Déwa Agung, tan dados nyengengét, harus malap tuun. Nyén jemaning nolih prarain Ida kal mati. Paundikan Ida Déwagung, tiangé Déwagung Kocok. Kénangkil yén pasal panangkil harus maleb tuun sing dadi menyengengét. Artiné bani kén Ida Sang Prabu. Wah, ya mangkana kasida, kasida, kasida. Ya kena garis, garis, tangkil. Oh, wah, Raja, tulung, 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 tulung. Oh, mijil sira Maharaja. Mijil! Tulung sira Kala Murka. Tan dados nyengengét tu. Tan dadi. Harus nguntul niki. Yogya. Nggih, nggih. Aéng mripit rajané, Puk. Coba nang ditolih raja kéngkén né. Oh, Ratu pidaging mamitang lugra, pidaging mamitang lugra titiang. Nyén teka? Titiang nénten wénten tios, titiang parekang. Niki Déwagung titiang. Ida Sang Kala Murka, jaga nunas tulung ka Ratu Déwagung. Sing penyonyen, tiang parekang. Men apa sih bawang itu? Oh, kénten niki nak kénten khusus bawang tiang niki bekel nak lingsir tiang. Niki nak lingsir tiang bekel mungkin tiang. Men tujuan penyomai kemudian nunas urip ka Ratu Déwagung, tulung nyebos niki Déwagung titiang. Mang nu di situ mau urip niki Ratu Déwagung titiang. Lawan nyén orin cilah. Ah, ngelawan Rama. Ah, Wenara makejang panjak Rama Déwané. Pang sing kanti sungkan kayun. Nah, nah, nah. Sing kita majalan. Gelah kalau nulungan Déwagung sini, boh yang kita ngelaris, ngelaris, suksma aturang titiang, suksma, suksma, suksma. Ora kene nyén. Waduh, kadiang paran, kadiang paran. Nah, yén ngidang yén gelah nulungan awaké. Halo, aduh, ide gelah teken awaké. Apa kunang pintan sira Maharaja? Di subane kalan yén Ida Sang Rama. Pokokné sing dadi nyén awaké nyén malaksana wara-wara, malaksana ning jelék. Pang darma ning siang, nyén ya mlajah kadarman. To sungsung, to anggon tiru, to anggon suluh, suud nyén malaksana corah. Mungkin, nyak apa sing? Waduh, yan mangkada kasida, kasida. Sajan nyén nyak nyalan kadarman. Kena lan ban goba raksasa nyén lén di bibir, lén di hati, raos sing orang setuju, kalau kena sing. Yan mangkana inggung sadira, pepareng, pepareng, pepareng. Nah, di sing tan benyong nak nyelan kadarman, dong ya wara, dong raga ngoyong nyén. Nah. Yogya, yogya, pepareng, pepareng. Oh, gitu, banyan. Anu nyén gitu, nak yang sing ngelah apa né, kereta yang sing ngelah. Bis yang sing ngelah, apa-apa yang kemo jen ini, kaya dia. Mungkin rasan yén parat né kalau rin anu ngiringan. Wah, ya mangkana lumaris, lumaris, lumaris. Nah, yén itu berjalan, Idawa berjalan, dong yang ngenget nyén. Satulih rajanya mati. Sapa bani nulih raja mati. Wah, pasang tabe, pasang tabe, pasang tabe. Né, né, Paman. Ya tu. Sing dadi, sing dadi ngenget. Nggih tu, nggih, nggih, nggih. Pan kelas sing lapo nyen. Iring pejalan kelas jani kaya dia. Ayo titiang iring, titiang iring. Siapa pacaran satu. Nah, yén gitu nyen, jalan Paman maluneng. Yang bila aja nutup, wah, yén genteng ngelaris, ngelaris. Sugra, titiang ratu sugra. Ngiring pawacanan Palungguh Cokor Déwa, sugra, tiang sugra. Jero batis sangut, asane batis Déwagung ya. Jero emplek batis Déwagung ya. Apa tu? Tan, tan, atuh, tan, tan. Macam-macam memunyi nyen. Gedak besanglah nyen. Tan, tan, atuh, tan, tan. Persis ini mau mekodong tu. Batis ni dimpin. Aduh, sajan ini, sajan ini. Jom jalan. Nggih tu, nggih, nggih. Pan ngelah sing ngelah apa nyen? Kendaraan ngelah sing ngelah. Nyak negen ngelah aja. Beh. Nyeleng-nyeleng tekan. Ben mesti negan pun. Nah, artine setuju ya sing nyen. Nggih, tiang iring, tiang iring. Bersiap nih. Ya ampun, atuh. Nah, nak tiang kan kecok jani né, tegan ya nyen. Nggih, atuh. Meh, sepak lukak bodak. Aduh, nasib saja Ratu, saja Ratu. Aduh, dan nasib jelek kena Ratu, bon sepak luka, sing dadi munyi. Siap. Iring pajalan ngelah. Nggih, nggih, sampun, sampun, sampun. Nah, coba jani gelah duur. Kidung jani jap. Méh, cara ngiring déwa dia. Bén mesti makidung, bro. Nah, sing bisa majalan. Ah, nggih, sugra, sugra, Ratu. Oh, Ratu Dangkala Murga puniki. Sampun, sampun rawuh. Ida Dwagung sampun iring Ida Ratu. Dija né, tinggal bat jani. Oh, né dija né? Oh, niki sampun nampak, niki sampun nampak, niki sampun Ratu. Oh, niki samping tukad, niki sampun Ratu. Rika nyembojaga sami, sané ngaso ring Ida Sang Kala Murga Dwagung tiang. Wis sajan, Puk. Mémé lantang tukad, Puk. Ratu nak manjus misi proto to. Méh Ratu jegégné Ratu. Mémé. Aduh, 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 los sabajuné, los sabajuné, los, aduh. Intin buang Dwagungné, aduh. Semarangan Dwagungné. Siap mboés dadi uyut. Nggih, ngitung, ngitung, lion munyi nanya. Nunggulan sing anu nyen do Ratu. Ratu, mé, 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 bajuné los sekebes, aduh, aduh, aduh. Jak belus ka katih, tiang tu belus ka katih. Adah, kénkén Ratu. Aduh, sajan nepung manjus pang besuncah sajan. Jalan-jalan paman, jalan paman, Ratu, Ratu paman sing ngidang yang tahan, Man. Oh, Ratu makejang, Ratu. Nika, makeh, makeh, bojog makeh. Nah, yén kita jani dini yang tuun. Ki sampun mararian, Ratu mararian, dados Ratu Agung. Nah, yén kita yang kecog jani. Laris, laris, laris. Hap. Sing dadi yén awak mai harus nguntul. Nggih, Tu. Yén majalan harus makirig. Nggih, Tu. Sing dadi yén ngéngét bedik. Nggih, Tu. Makirig sing dadi yén nungging. Seriusan usul tu. Harus pait bunguté. Sing babak bungut tiang betén. Sing pokokné kecogan. Nggih, Tu. Jak sing kan mabungut mulihné. Aduh, dini pemani raga kesempatan tu, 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 tu. Ida Sang Prabu bakal atur ida tombén ngatur ida Dwagung tu. Ring bida apa sing ten bakat atur. Aduh, né sajan ija ya nah. Ah, Ratu, Ratu Sarama, Ratu Sarama. Tuh, nit nak sepuk. Aduh, sing kéné apa tombén sing nganggon anu jak gelung terus kéné jak. Jak krek-krek nah segenit ngatang Ratu. Wah, ya mambuh iraga kapah sajan. Ngoyong-ngoyong malu gini, ngoyong-ngoyong, ngoyong. Ah, Ratu Sarama titiang rauh tangkil, jaga mabéla kén kala murka, nunas pasuécan Ratu Sarama. Ngrawénéng sira ngrama bodrek. Iya, tangkil sira makaraja Ratu Anom. Sugra, tiang sugra. Sang apa yata kita? Tiang puniki mangkin rauh ring ajeng Ratu Sarama. Apa arep to? Tiang mabéla tekén Ida Sang Kala Murka. Yén kita mabéla kelawaning salih sira Kala Murka, yata kita juga ataning krama kelawaning sira Sang Ulut. Mangkin-mangkin dumun, malinggih ka Ratu Sarama Déwa, malinggih ka Ratu. Apa yata budin to? Antian sangkaning sira Kala Murka. Rugi kanang suwija karya marwanten kanang yudya. Mangkin-mangkin dumun. Tiang rauh mangkin nunas pasuécan Ratu Sarama. Santukan wénten tel pawacanan Ratu sané dumun. Ratu ngandika asal suba nglarin kadarman, nyalanin kapatutan, nepukin madan rahayu. Kéné éling titiang Ratu, sugra, sugra, sugra. Sugra, tiang sugra. Éling Ratu kén tiang. Éling Ratu kari. Yah, ceraka ulu dawa, ulu dawa. Tiang titiang Ratu. Sangkaning kita kasida sira Sang Ulun maurip. Maka sampun. Galing mangkin titiang nunas pasuécan Ratu, icén Ratu Déwagung titiang Ida Sang Kala Murka urip. Pang sida Ida maurip, sumpuna maurip nyén. Titiang Ida nak sumanggup, jaga nénten nglarang adarma, asapunika nénten malaksana wara-wara, nyakitin panjak, asapunika. Yan mangkana kasida, kasida inggih Ratu yén sapunika. Suksma atur titiang ring Ratu Sarama. Sayuwakti Ratu Sarama Déwa maraga darma, maraga patut, maraga pangampura, niki sampun sané utama. Pimalih Ratu maraga raja nu dados Ratu riki ring Yodyapura. Sané maraga Wisnu, Wisnu maraga kehidupan, maraga toya. Sungsung suwun titiang pasuécan Ratu. Dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi wénten. Sang murdaning jagat sané ngisiang gumi sakadi pamargin Ratu Sang Rama Déwa. Inggih Ratu, menawi wénten kirang langkung atur titiang ring Ratu Sang Rama Déwa, titiang nunas geng rena sinampura. Taler ring Ida Dané semeton titiang wénten riki. Titiang kalintang belog, tambet titiang nglintang, nglungsur pasuécan Ida Dané ngampurayang indik katambetang titiang. Inggih puput titiang mangkin antuk parama santi, Ratu. Om Santi, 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 Santi. Om.